Manyekana buya ase ense eye, obwate baka ebiriri. Ogochia gokwania omwana ochaka koba emesi yoka, otakatwarire emesi. Naye manyekana baka abanto ba bagochia gokoigwa ng'a sieka, sieka karatiga aragende ake ararimere omome kobwatoka abana. Bwogo nabo oringete enoti oringete onyeringeti, lakini iga ase osete nyomba agokoboria ng'a omorembe aria ndoche. Koranga egento gekororekana atari merenge aria ochete igaa bosa. Abana eba abana ebagotiga mbagende esukuru kora. Onye tori kende kora ng'aki? Soka. Mkono mtupu eh. Ebigwansa mapema ng'aki? Eh. Okobori ng'a noa areka. Oagochi goika bwa omonto oo oagachire permanent omanye kobori ng'a abanto monya gotoerorera ng'a mwaagachire, na intwe nkoagacha tore. Inki ogocha koagacha gokogwa? Nki ogocha koagacha aye gwe? Omonto omosacha boronge orie ebinto orare inse. Get the point. Take a step forward.